Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Tak, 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 tak. Tak, ha, jigitler. Dawıs qalay, barıp tur ma? Amansań ba? Oy, oy, ay. Reyd ba, qalay reyd ba? Tap men emociya qosqanday emociya qosqan. Jaqsı. Jaqsı, shúkir, qalay bolsın? Keldi ma? Tak, jigitler. Men уже. Kirip otırsızlar ma? Men barman ǵoy, jigitler. Men barman ǵoy. Tak, jigitler, kire beriń, kire beriń, kire beriń, házir. уже 58 игрок. Jaqsı. Qalay? Tak, SH PUBG admin. Aha, ekstra qalay baradı? Aman-saw. Jaqsı, shúkir, qalay, amansızlar ma, jigitler? Kirdińler me, keldińler me? Xosh kórdik, jigitler. Lirik qoyasız ba, ya salınıp baslay beresiz be, jigitler? Qálegenińiz. Erangel bola bersin. Jigitler, go. Baslandı, bárshege áwmet. Tak, tak, tak. Jigitler, dawıs qalay? Barıp tur ma? Sazǵa. Tak. Dawıs qalay, jigitler? Aman ba? tak, tak. Óldi me? Кажется, jigitler. Ólip ketti me? Кажется degen mınanday bolıw kerek pa, jigitler? Tak. Dawıs onsha emes bolıp tur. Dawıs qalay sonda, jigitler? Dawıs qalay bolıp tur sonda? Endi óldi me? Dawıs. Áke ber, telefon ber. Kóz shaqıramın, beremiz. Tak. Tak, tak. Jigitler. Bunday ózimizdiń burınǵı nastroykam jaqsı eken. Tak, tak, jigitler, barlıǵı saz, ya? Tak, saz. Oradan shıǵıp ketemiz. Dawıs onsha emes. Ha. Káteme, что там? Молодец. Так, TH Cross. Team of Hunters игрок. Так, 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 так. Akatsuki. Qarsılası Hunterler menen birge. Fight kórsetiwge jaqın bizge. Phoenix, Kurama, Twist. O, poka. Tak, bul jaqta Akatsuki. Bul jaqta jáne bir komandası Akatsukiden. Hunterler. Tak, kimler? Bul jaqta Easyanlar. Easy alıp taslayman deydi ǵoy, jigitler. Qáne, kimler bar? Davay, qollap otıramız. Qollap otıramız, jáne kettik. Tuwǵan komanda 28 игрок. Bul jaqta Cross bizlerge. Молодец. Cross. Да, bir qanshası уже niklerin ózgertip taslaǵan, kúsh birlikte dep, jigitler. Sizlerdi sonday nege shaqırıp qalman. Teklerińizdi birdey qılıp, Qaraqalpaqstan komandası, jigitler. Bildirip júrińler, birigip júrińler. Akatsukige qarsı KKZ komandası. Bir qarap turıp, qaysı komanda ekenińizdi bilip alatınday, jigitler. Aha, Erjan, Deydara, Makaka, KKZ, KKZ, AKStan qutılıp, AKSqa barajaq ǵoy. Да, barlıǵı zonanıń, как joqarı, arqa shıǵıs jaǵında, ya, shıǵıs pa? Arqa batıs jaǵı. KKZ. E, Maklaren. Tak, qalay, qalay háreket qıladı? Tupица etpeymiz, jigitler. Cross. Hunterler úsh, как eski, 13 игрок, Norik, Fari, Ceza, Cross. Tak, Ceza. Házirde nok, Fari. Phoenix Hunt, tak, bir qansha bolsa hám qıyınshılıqlar jáne berip atırıptı, óziniń úlesi bar Faridiń. Tak, mine. Qızıq emes pa degen jigitler. Qız bala igroklarımızǵa qızıq emes. Qalay, aman-saw, qalay, jaqsı. Okey, PUBG admin. Da, tuwrı ayttım ba? Shúkir, jigitler. Raxmet. Sorap otqanlarǵa, jaǵday sorap otqanlarǵa. Qalay, jaqsı, jaqsı. Молодец. Эйфория qayda? Да, минус. Jalǵız oynawdı jaqsı kóretin uqsaydı. Elijan, Twist, Kurama, Feniks. Tolıq jigitler. Jalǵız. Bir qansha jıldamlıq kórsetip atırıptı bizge. Cross. Давай. Tak. Toǵız komanda, 24 igrok házirde. Shıǵıp turıp qayttan berdi. Ha, biziń ban berdi akkauntqa. Ha, чё за FDM. Типа, birdeńe ornatqan shıǵarsız, basqa endi qayta. Ken, Qońırat Esport. Tak, bir Klaus, birge. Aha. Bul jaqta Luf, Hidra. Negizi Reno, ya? Reno komandası. Bul jaqta Inside. Bizde Reno, RS, KHZ, R, Qońırat Clans, TH, Ax, Luf. Da, jigitler. Oyın, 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 oyın iyti. Endi boladı. Bul jaqta Inside, Hidra. Tak. Ay. Tak. Tak, Axta. Futbolǵa jaqın, jaqın aralıqta bir qansha igroklar bar. Balalar bar. Tak. Ar, bul jaqta Ax, KHZ, Hidra. Tak. Bul jaqta kim? Luf, Koko. Akatsuki igroklarına qarsı fight. Tak. Aks. Oy. Ya, da. Qayta qara. Давай дальше. Ar. Hugo, Kaneki, Ziktik, как segiz kill. Bizde arqa boldı, sizde. Onı qaramasań. Otırıptı. Okey. Benzema da bul jerde. Qızı. Qaysı komanda utıp qalǵanına túsinbey qaldı jigitler. Da, Luf komandası da. Ark, Hidra, KKZ, KS, Aks, Aks, tak. Aksta jigitler, top 1 alıwǵa shansı joqarı. Rayonlar komandasınan Inside. Ark, Kaneki, Hugo, Ziktik. Da, bul jaqta KKZ, Gold. KKZ igroklarınan. Tak. Hugo. Hidra, Inside. Чё за, Gold birdeńe isteyin dep júr ǵoy. Oy, kórdim, давай fight. Давай, bul eken, qáte ǵoy. Paydalanbay qalǵan. Ólgen momentten paydalanbay qalǵan, как múmkinshilikten paydalanbaǵan jigitler, úlken qáte ǵoy. Turnir ne boldı, qashan baslanadı? Quday qálese baslanadı, jigitler. Nurdáwlet, Yusuf. Tak, KKZ. Aks. Elijan. Komanda. И давай. Oxa, Hidra, Inside, Rella komandasınan házirde. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Чё там, Daniyar Xalmuratov, salam. Miramarda mınadan keyin, da, jigitler, Miramar, sodan keyin tayarlanıp otıramız. Da, Aks igrokı. Kartada solay kórindi ǵoy bizge. Aks и против Aks. Elijan, Feniks. 6-6 komandalar qosılıp atırıptı. Da, skill. Feniks. Ey, artında turǵan igrok kórmediń ǵoy. Bul jaǵdaydan, álbette. Skill paydalanıldı. Tak, salǵa skill. Jalǵızlıq qaldı bul jerde. Kurama. Solay kórsete aldı. Al. Rayonnan igrok házirge deyin bar. Hidra, Inside. Stream bolmay ketti, jigitler. Как? Jumıslar baslanıp ketti. Bosamay qaldı, jigitler. Tayarlar. Sake. И bul jaqta Gold. Sake. Altı igrok. Bul altı igrok tórt komandaǵa tiyisli. Inside. Ey. Oy, jigitler, bir degende eki komanda jıǵılıp ketti. Kungrad eSport и против qarsılası Akatsuki. Aks igrokları. Elijan. Terror. Terror qanday anıqlıq penen háyeden paydalana aldı. Endi molot jiberdi. Sake, biz bunı bayqap qaldıq. Da. Da, minus, jigitler. Tochka. Da, jaqsı anıqlıq penen, не тупица. Anıqlıq penen ózin kórsetip, Sake hám de Terror, Murat Esport, i bular 5 kill menen top 1 házirde. Birinshi match ushın Akatsuki, Erijan, Kurama, Twist, Fenix, как 5 kill menen Akatsuki top 2-de. KKZ Esport, Gold, Txan, Asom. Так, 4 kill menen top 3-te. Top 4-te bolsa Reno Esport, как 3 kill menen Drakuladan. Aksa Akatsuki, Deydera, Skill, Makaka, Erjan. 3 kill, Ari, Ar. Da, bizde taza komanda, 2 Hugo. 9 kill. Yu, jigitler. Jaman emes, Kaneki, Ziktik, 11 kill. Da, Luf komandası igrokları. Házirde 5 kill menen Baron 3, Diamaza 1, Kokoy 1. Da, bular da jaqsı oyın kórsetti, jigitler, texnichne. Dawıs basqıshı kelip turıptı, sazlap jigitler barlıǵın. RS bizde, Ilham, Tajiro, Sigma, Riko. Как 2 kill menen. Diamond Hunters házirde top 9-da. 4 kill da, jaqsı. Biraq 9-da, jigitler. Sál bolsa hám ortasha nátiyje. Diamond Hunters. 5 kill. Izian bar, 0 kill. Tilewov Mi 103, 0, 0. Popka, Kraken, Toxic 2 kill. Sherzod 0. RS Mods, Barabo 2 kill. Ali. Da, как 15-orında jigitlerimiz 1 kill, OBCF Esport, как 0 kill, 16-orında alıp ketipti. Diamond Hunters Hanzo 3 kill. 13 Esport 1 kill, top 18-de. Uz Sherzod 0. Lov, как Yar, как 1 kill menen 20-orında. Qońırat Esport, как 5 kill menen jigitler. Top 1. Так, keyingi oyınǵa tayınbız ba, jigitler? Miramar kartası. Так, endi dawıs sazlandı ma, jigitler? Dawıs sazlanıp basladı ma? Tak, barlıǵı saz. Tak, házirde top 1 Qońırat Esport. Tak. Kórdińizler, endi Miramar kartası. Baslaw kerek, kóp kúttirmew kerek jigitlerdi, ya. Bola ma oyın jáne? Da, boladı, jigitler. Dawısım qattı kelip, qaytıp kelip tur, a? Jigitler, qaytıp kelip turıptı. Tuwrıladıq dep oylaymız. Qáne, jigitler, jáne aytıń endi dawıstı. Jaqtan dawıs otır ǵoy. Da, boldı. A, Titan qazanbas, aha, jigitler. O, tak. Da, jigitler. Davay, 50 layk qılıp taslayıq, qáne. Kettik pe? Keyin ekinshi matchqa ketip taslayıq, qáne. Qorqatınnan boldıq ǵoy, jigitler. Mınalar fotosın ashamız. Tak. Ha, sál basqasha, ele de tuwlawdıń ilajı bar, nege joq, jigitler? Báribir, ha. Да, как, bir zatlar shıqlap tuwlap edik qoy. Bar ilajı, jigitler. И meni lobbiǵa shaqıra berse, jigitler. Erte uyıqlamasam bolmaydı. Abduraxman, qalay deysiz? Shúkir, ol qalay ol? Tak, jigitler. Keyingi karta Miramar. Kiremiz, ya? Ay, mınalarıń. Mınalarıń sen qattı ketti ǵoy. Tak, ha, jigitler. Ekinshi matchqa tayarlanıw kerek. ID kelgen bolsa kerek. Da, kep boldı, jigitler. Biraq men sizlerden qollaw kórmey atırman ǵoy, jigitler. Davay, 50 qılıp taslayıq, qáne. Sizler ushın, jigitler, hesh qanday jar emes ǵoy, 50 layk. Kettik pe? Kettik pe? Búgin aktiv kóterip taslayıq, qáne, birge. 2000 bolsaq, srazı, jigitler, ARP oynatıp ketedi. 2000 aǵayin bolsaq, ARP, jigitler. Búgin qılıp taslasańızlar boladı. Búgin qılıp taslasańızlar, búgin ARP oynatıp beremen. Búgin kewildegidey, как, aktiv kótersek, jigitler, birge. Búginniń ózinde ARP qoyıp jiberemiz. Qıyın emes ol. Sizler, jigitler, qáne, janıp otırıń birge. Qollap, ya? Kózge qattı kórinip, jigitler, davay dep otsańızlar, как, qurı qoymaymız. Davay, házirshe, как, ekinshi match ushın 50 qılıp jibereyik, qáne, ID parol ayt, ID parol, jigitler, mine, lobbide otırmız. ID parol barlıǵı tayın. Sizler kirseńizler boldı. Sizler ushın ǵoy, jigitler, top 1 bolma, top 1, da, Arısbek, Murat, top 1 aldıńlar, молодец, Arısbek, Murat, jeti, da. Так, что там, jigitler? Давай, 50 layk qılıp taslayıq, qáne. Ekinshi match, Erangel kartasına start beriwge jaqınbız. Что там, jigitler? 108 bar, yaqshı. Exoladı ma, jigitler? Ne exo ol? Házir kóreyik, qáne, exonı. Qaysı exo? Tak, barlıǵı saz ba endi? Tak, barlıǵı saz shıǵar dep oylayman, jigitler, a? Akkaunt bolıp ketti ǵoy, jigitler, mıyaqtıń. Davay, jigitler, 50 qılıp taslayıq, ID, parol, jigitler, mine taslayjaqpan. Oy, otıra beremiz be, jigitler? Kettik pe? Bes layk basıp taslayıq, qáne, birge. Tars, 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 tars etip, jigitler. Ha. Qáne, birge aktiv kóteremiz. Dálshe basamız, jigitler. Admin chatqa qara, admin chatqa qarap otırǵan jigitler. Omar, ID, parol aytıp taslama, da, aytajaqpız, jigitler. Parol, login qayda alamız? Parol, login usı jerde, alayıq, 2003, как, házir taslanadı. Davay, 50 qılıp taslayıq, jigitler, layklar sanın. Wa, otırıp qaldıq, jigitler. Aktiv bolıwdı umıtıp baratırmız ǵoy. Qollawdı umıtıp baratırmız ǵoy, jigitler, ózimizdiń kiberruxlarǵa barlıǵı. Ózimizdiń balalarǵa barlıq, shetten kelip hesh kim, jigitler, qollap ketpeydi. Óz-ózimizdi qollaymız birinshi. Tak, 50 bolsaq srazu, jigitler. Bir sekundtan kesh qalmay taslanıp ketedi srazu. Davay, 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 ekiden layk, jigitler. Eki layk, go. Da, ketti. Ketti, jigitler. Men sizlerge isenemen ǵoy. Da, ID taslandı, jigitler. Tak. Oy, men sizlerge isenemen ǵoy, jigitler. Bilemen ǵoy, qaraqalpaqta jigitler любой jerde qollaǵan ǵoy. Oy, mınaw ózimizdiki ǵoy dep, ya? 53 bolıp ketti. Oy, oy, artıp ketti ǵoy. Ay, ne qılamız, Sultanbek? Ay, sen. Ne только 50? Millionnan bolamız ele. Да, bizde bir голос haqqında eshkim bar ma, jigitler? Так, Псих, Псих Esport. Да. Естественно, донатер. Канеки, Еркан. Да. Да, umıtpaymız, ya, jigitler, qollap otıramız. Да, ID, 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 ID. Mine, jigitler. Tolıqlay parol, waqtı, sánesi, kúni, jılı. Kiremiz, уже как 33 игрок. Oy. Neshe teń degen, neshe teń degen aqırı. Sezdi. Óltirip turdım. Да, baslaptı, молодец. Так. Да, birinshi, да. Jetemiz birge, sizler menen birge usı. Sizler menen, jigitler, jáne strim bolıp atırıptı. Xabarıńız bar ma? Mına ssılkada Ceza, ózimizdi qarapayım qaraqalpaqtıń balası, kontent meyker, joqarı sapada, как sizler menen birge strim qıladı, birge. Sizler menen prakta oynaydı, jigitler, ещё strimde oynaydı. Kórip, birge toqnas kelesizler, birge faytqa kirisesizler, qızıq jaǵdaylar boladı. Sol jaqtan toqnas kelgen waqıtlarda jaǵdaylarıńızdı sol jaqtan kórseńizler boladı. И qaytıp oynaydı, qalay texnika ósiriwge boladı, как sol adam birge oynap, birge sorap, bilmegen zattan sorap, jigitler, и bolmasa bizlerden sorap, как sóytip, ashıqtan-ashıq sóytip otırsańızlar boladı, jigitler. Hár qanday sorawıńızǵa juwap ala alasızlar. Sestranıń nesin alıp turshıyshi. Sol jaqta strim bolıp atırıptı. Да, jigitler, серьёзно? Mına jaqta Ceza, PUBG. Так, 22:26, и waqıttı qoyıw kerek, ya, mıyaqqa. Так. Kiremiz, jigitler, tezletip, tezletip baslaymız, qáne. Waqıt ketip atırıptı. Так. Aq, aqtan keldim, Shımbayskiy jaqtan keldim. Yúz berseń, úyip ber, ERP berseń, túyip ber. Arı, Shari, Ramazan. Tur, qudaǵay. Arı, Shari, tur, qudaǵay. Ey, sen óltirip tursań. Так, mına erinshektiń Ramazanı bolıp ketti ǵoy, ey. Да. Да, jigitler, сексуальный, anaw mınaw, и ник, и foto bolsa aytıń, ya, jigitler. Taza oynayıq qáne, taza ózimiz benen, jigitler. Так. Так. Kirip taslaymız. Yaq, meni shıǵarıp jibergen qalay ketti, jigitler? Hesh kim shıǵarıp jibergen joqpız ǵoy. Ne, birewdiń slotına barıp turıp alǵan shıǵarsızlar. Sonday zat bolmaydı, jigitler, bizde. Tak, 8 minut emes, házir kettik. Lobby juldız kiyip qalıń, brat, jigitler. Wa, segizinshi uroven, jigitler. Kiyip qala almaymız ǵoy. Qáne, доказать. Oyında kóreyik, qáne, cheat peken. Al, birew ózine kerek pa, jigitler? Ne qalsa, onıń cheat bar, cheatimiz bar. Ya bolmasa oynay bersin. Tak, 56. Davay, jigitler. Sezon strim kanalına ótip, qollap jibereyik, ya. Jetinshi slottıń bári jigitler. Jeti. Ha, jigitler, jetinshi slot, ya. Olar taza igroklar, ya. Ózimizdiń, как, olar turnir ushın ne qılǵan, и ózimizdiń balalar olar, hesh qanday chiter emes, ózimiz juwap. Просто так nik ózgertiwge, jigitler. Aqshası bolmaǵan. Jigitler, aqshası joq. Chiter emes, jigitler. Ózimizdiń top igroklarımız edi, aldınǵı niklerin. Bilgenler biledi, bilmegenler bilmeydi, jigitler. Ya. 57. Brat, aytadı she. Jetinshi slottaǵı komanda chit qosılǵan bári, ba? Qalay, jigitler? Qalay chit qosılǵan? Házir bárin kóremiz, ya, tekserip. Qızıq boladı ǵoy, jigitler, qayta. Davay, birewdiń nesin teksereyik, qáne. Men olarǵa ayttım, eskertiw berdim. Barlıq igroklardı tanıyman, jigitler. Ya, bizde Telegram kanal, gruppa hám bar, ya, jigitler, ótip qoyamız, ya. Tak. Eń arzan yut bizde, jigitler. Da, уже 64. Ájiniyaz, что там, uqtır ma, Ájiniyaz? Shıǵar dep otırıptı ǵoy. Ay, inim-ay, kishkeneligin urasań, ya. Tak, VIP, jaqsı, VIP. 12201. Tak, aks. VCF, TH, Hunterler, a? VCF Esports, Qarapayım Qarekeń, Max, 12201, USA, VIP, R, RS, K, TDM, SS. Tak, jigitler, короче, bárshege áwmet, oyınlarımız baslandı. Tak. Házir óltirip qoyamız, jigitler, shárt boldı degen. Match baslandı, 63 oǵada jaqsı. Tak. Jigitler, oyınımız mine. Ekinshi matchta baslandı. Miramar kartası. Sizler menen birge men de bar, Atletiko 16. 16 50. Tegisin 1 gigabayt pa? Gigabayt pa? Как? 16 50. Tiy ma? Tak, qaytıp kóreyik. Arqayın sóylesemiz, ya? Sultanbek. Chat tolıp turıń, ay, Sigma, давай. Mısala, sizler toltırıp turıń, qáne. Úlgermey atırmız, bul jerde faytlar bolıp ketken. Temamız, az. Hunterler, SS, TDM ruwxlar da bar bul jerde. Ins. Tak, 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 da, bizler tawda, jigitler. Fayt haqtı boladı. Donater. Da, graf. Aha, TDM. Beshinshi hám de 20-komanda, jigitler, toqtansıw, házirde. Da, jigitler, ózimiz oynamaymız. Sizlerge usınday shartlardı, joqarı sapada, качествоda shartlardı sizge kommentatorlıqta usınıs etemiz. Sol jaǵınan óziniń ornın bilgen jaqsı. Чё за, чё за, ey! Besinshi komanda házirde jeńiske eristi faytta. Tak, Quralbay, Abdu, Jako minus, уже Modus. Da. Al bul jerde Tiamasa. Tak, 14-komanda, ya? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Jigitler, barshege assalawma áleykum, endi kiyatır. Followdı umıtpaymız. 14-komanda házirde. Tudun, tudun, dep júrip, jigitler, 25-komanda, qarapayım Qarekeń. Tiamasa onı intizarlıq penen kútip otırıptı, qarmaǵına iliwde. Ha-ha, squad. Tiamasa. Давай. Oy, ózińdi tutıp berdiń ǵoy. Abdu, jigitler, bul jerden qarapayım Qarekeń igrok paydalanıp aldı. Al, Dáwlet. KR igrok, ya. 18 komanda. 49 igrok. Donater. Da, komandalar qoyılmış, jigitler. Bolmasa, jalǵız qalsańızlar, qıynalıp qalasızlar. Ol jaqta VIP igroka. Erkin, Usmanov, Aydos. Erkinde уже eki kill. Úsh igrok bolıwına qaramastan уже barlıǵın óz qollarına alǵan bolsa kerek, kontrollap. Yaq, ele lutlawda Erkin. Da. Aha. Olar jigitler уже baqlawda baslap jibergen. VIP Usmanov jaqın kelgen уже. TDM Esport igrokları. Oy, ashıq fayt bolǵan úlken qáte Zafardan, jigitler. Da, eristi. Úlgerdi. Qanday anıqlıq penen? Graf, túshe alsa mine. VIP igrok Apache bul jaqta fayt kórsetiwde. Как? VIP jigitler. Jáne bir komandası bar. Bilesizler. Oǵada aktiv VIP komandası. Qay jaqta endi VIP? Aha, Graf. Bul jerde bir neshe komanda bar. Baqlaw kerek. Abaylaw kerek. Aydos. Ózinen qanday paydalanıwda? Aydos Usmanov komandası menen birge. Graf. TDM igrok Zafar. VIP igroklarınan biri emes, eki igrokın birden как nokta. Dробовик и Erkin komandalası. Jetip kerek, jetip barıw kerek. S12. Dробовик. Erkin. Tak, Asmodus. Bul jerde qaysı komanda jeńip shıǵıwı faytta qıyın jaǵday. Bir qarawda aytıw, besinshi komanda hám óziniń ornı bar ekenin kórsetip atırıptı. Modas. Indemey texnishine óz killerin aldı. Eki kill házirde. Qarekeń. Ya, Quralbay. Uzaqta bul fayttan. Erkin. Pistolet, чё за, ey? VIP igrokları jańa ashılıp atırıptı ǵoy, Dáwlet. Da, Asmons. Bul jerde 25-komandadan igroklar azayıwda. Izbe-izlikte. Graf. Úsh kill. Dáwlet. Boldı. Eń jaqsı sheshim bul kútiw eken, solay qabılladı. Qarapayım Qarekeń igrok Quralbay. Ol jaqqa qaray. Qay. Da, bul jerde jigitler tórt komanda. Birinshi, 10-ınshı, besinshi hám 25-inshi. Da, ólgen eken jigitler. Bir, bes, 10, 25. Úlken bes kóletler. KR, VIP, KR, qarapayım Qarekeń, KR. Aydos. Da, kórgen bolıw kerek, Aydos. Bes shaqırıwǵa háreket degen menen júrip qoyıp atırsań ǵoy. Da, qollarında ele ruslar уже joq. Dáwlet, Graf, Jagor. Jáne kimler? RS. Bos jaqtan da fayt kóremiz, ya. BCF Esport. Boss, Jasik Psix, Furxan, eń oń qarsılasları. Smedov, Kazbay, bul da VCF igroka negizi, kelip shıǵıwǵa. Smedov. Tak. Bul jaqta Akatsuki igrokları da bar. Makaka, Feniks, kimlerdi kórip turıppız? Tak, bul jerde jaqınlarda fayt bolmaytuǵın usaydı, texnichniy. Kútiw taktikası menen fayt kórsetedi bular. Ar. Akatsuki, VCF Esports. Dáwlet. Tak, Aydos, VP igroka. Tórt komanda, 37 igrok. Aha. Igra. Graf, aha, VIP. Tak, minus. Что там? Оружие joq. VIP. Ne boldı? Да, barlıǵı igroklar bir jerge túsip qalǵanı sebepli orужие tabıwǵa qıyınshılıq bolǵan uqsaydı. Ping ulıwma mal, ping. Ping, jigitler, ping jaqsı ǵoy, ózińiz shesher. Sebebi kóp igroklar bilmedi ǵoy. Hanzo. Xanterlerde Hanzo nok. Smoker ǵana qaldı. Murat Esport aldınǵı oyınımızda top 1 top kórsetken komanda. Bul komanda hám óziniń топовый уровень ekenin kórsetip otırıptı. Terror, Sake. Sake, aha. 2-2 jaǵday. Smoker, Kenzo. Da, aha. Úshler teń. Ya, Smoker jeńip shıqtı bul jerde. TH, Xanterler. Aha. Oy, молодец, молодец, otqan shıǵarsızlar, ya, jigitler. Xanterler. Ishtegi sezimdi aytaman, jigitler. Oy, erkekler. Mine bul jerde AR komandası, AXA komandası ústinen jeńiske erispti. Úlgere almay qaldıq. Tak, Esef. Jeti komanda. VIP, Aydos и Nuraf. Tak. AR, VIP, AX, TH, ECF. Tak. Qızıq jaǵday bolayın dep tur. Так, mına jigitler barlıǵı bar dostım. VCF Esports. Bot. Oy, Furqan, mashinalar soǵıp qalay dedi ǵoy, jigitler, qarsılas komandası igrokların. И bul jaqta VCF Esports jáne fight kórsetiwde. Kimge? VIP komandasına qarsı. Aha. VCF 2-2. Erkan, Aydos, Sheyx, Arabskiy. И bul jaqta beshinshi komanda Erkan, jigitler, qanday paydalanıp qala aldı? Graf. Graf. Ne istep atır Graf bul jerde? Yapay. Tochka dedi ǵoy Graf. Da. Podarka, jigitler. Hár qanday jaǵdayǵa tayın bolıw kerek. Bul prank, biziń Qaraqalpaq kibersport, jigitler. PCF, Ax, Akatsuki. Bul jaqta Beka jalǵız, bul jaqta Smoker jalǵız. Hunterlerden bul jaqta Graf. Qaysı kartada boladı? Keyingi karta, jigitler, Erangel kartasında boladı. Da? Erangel ol biziń perevodta. Biziń tilde. Kettik pe? Al. Smoker. Beka. Beka, davay. Bekadan oyın kóremiz. И чё за AR? Kaneki, Hugo, Ziktik, Smoker, Boss, Jasik, Psek, Furkan, VCF Esport bar. Tak. Bar, Ziktik, Kaneki, Hugo, Smoker. Smoker, TH. Boss, Jasik, Psix, Furkan, 44 kill. Tak, davay. Oyın sońı. Ar igrokları. Esep igroklarınan. Bizler barmız degen. Ziktek. Da, bul jer, buralıqta, как. No, qılıwı múmkin, biraq birden jetip barıw qıyın ǵoy, jigitler, jol tegis emes. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Чё там? Keldi ǵoy biziń Человек-паукlar. Tak. VCF Esport. Jasik. Ar igrokları. Da, kózge túsetin faytlardı qılıp atırıptı jigitlerimiz. Kózge kórinetuǵınday, ya? Tak. Tınıq faytlarǵa kirisiwde. Graf. 5 kill. Boas, VCF eSport igrokı. Boas, Jasik, Psix, Furxan. Oha. Bul jaqta Smoker. Hunterlerden. Bul jerde Ariyuklar kelip jaylasıwdı baslap atırıptı. Kaneki, Hiwa, Ziktik, Fluffen. Ey, bul jerde hesh kim joq pa qarap turǵan? VCF eSport ne islep turıptı? Jasik. Da, bular da sen keliwde. Psix, Furxan. Алло, чё там? Уалейкум ассалам dedim ǵoy. Gúldana Maqsetbaeva. Ziktik. Ziktik, aha. 5 kill. VCF eSports. Boas, Jasik, Psix, Furxan. 24, o, 24-komanda, jigitler, tórtewi ne islep tur? Da, Jasik. Как bul jerde Boas? Tak, VCF eSports, 24-komanda zonaǵa kirip keliwde. Úsh komanda qaldı bul jerde: Graf, VCF eSport hám de Ariyuklar. Ikonay, Ziktik, Hugo, Boas. Ey, Graf. Endi seni berip qoymasa kerek. Ayya, Graf endi ketti. Bunday shans bermeydi, jigitler. VCF eSports. Ar. 3-ke 3, kúshler teń. Da, bul video shortqa keteyin dep turıptı, jigitler, bul jeri. Wa, Hugodan qanday qayerden paydalanıwda? Da, Hugo. Da, Ariyuklar házirde jeńiske eristi. Top 1. Ariyuklar házirde 9 kill menen. Hugo 6. Kaneki 3. Eki komanda esabında 9 kill menen. Házirde top 1 Ariyuklar. VCF eSport házirde top 2. 5 kill. Jasik, Boas, Furxan, Psix. Da. Tak, SS Donater, Graf, TDM, Zafar. Dáwlet, Kag, 6 kill. 3-te. Al top 4-te bolsa Hunterler. Kill menen. Sandra, Smoker, Beka, Toxic, 1 kill. VCF Sport, tak. 10 kill. VCF Sport, tak, 4 kill menen top 2-de, Akatsuki házirde 4 kill, top 8-de qalıwda. Umrat Sport top 9-da. 3 kill. Yara, Maestro. Tak, hám de Forever. Top 10-da. 2 kill. Jaguar 15te 1 kill menen. KHZ top 16da 2 kill menen. Arabskiy 0, VPS Sport как FIFA 0 bular. Sport Ivert qoy top 18de 3 kill. X, Ramazan, Ramazan, Katana, как top 19da 1 kill. Hunterler top 20da 1 kill. USA bizde top 21de 0 kill. AR bizde házirde top 1, 9 kill sen menen. Так, ekinshi match edi bul. Fragımızdıń VIP Qanlıkól игрок Erkin, eń kóp kill qılǵan игрок usı matchta 7 kill. Arkaneki bolsa eń jaqsı игрок. 5 спасений. Arkaneki eń aqırı killdi alıp, top 1 alıp bere alǵan komandasına ushın. Jaqsı, házirde AR komandası 9 kill menen top 1. Kettik pe, jigitler, eki keyingi match ushın. Tayınbız ba? Saman, koreyskiy akkauntqa salıp beresiń be? Yaq, koreyskiy akkauntqa salmayman, jigitler. RX Sila da, jigitler. RX Sila, RX eken ǵoy da. AR komandasınan top 1 kórdik. Молодец. To. O, men zor oyınshıman ba da? Sultanbek. Eń zor oyınshı. Sen? Da, jigitler, давай, mıyaqta bir ózimizdiń qarapayım bir jigitimiz bar. Bala, как контент мейкер da, ózimizdiń qarapayım bala bar, jigitler. Sizler menen birge strim qılıp atqan. Давай, ol jaqtan bir qollap keteyik, давай, jigitler, давай, bas dep, bas, bas, bassaq qáne. O jaqtan layklardı kóterip, kóterip taslayıq, jigitler. Mine, Seza, контент мейкер ózimizdiń, e? Чё там, bizlerde chiter degenler ashılsın, Ziktek Sila. Da, AR házirde top. Hám de, jigitler, bul jaqta strim bolıp atırıptı da. Sizler menen pragta oynap atırıptı. Давай, ózimizdiń miynet etip, bayaǵıdan beri bir match qaldırmay sizler menen oynap atqan, bul, как, sizler menen pragta bir matchta birge oynap atqan Ceza PUBG. Jigitler, sol jaqqa hám barıp qollap keteyik. Ya, bir настроение zor bolıp, jigitler, sizler menen kewilli bolıp, и sizler menen jaqsı. Barıp qáleseńizler, как strim snayperlep qalǵan jigitler. Házir ol da kiredi, keyingi match házirde publik atırıptı, sebebi Redi sál erterek ólip qaldı, jigitler. Давай, ol jaqta hám 40, 50 bolıp taslayıq qáne layklardı, jigitler. Jır emes qoy sizlerge. Gúmbirletip taslań ol jaqtan, jigitler. Kettik pe? Hugo Sila, da, Hugo Sila, jigitler. AR, RX házirde top 1. Házirgi match ushın, jigitler. Toptıń topı bolıp turıptı RX. Давай, jigitler, jańa jaqqa barıp, давай, Ceza top dep, jigitler, e? Молодец, Graf, da. Graf. VIP Erkin, молодец. Tán alıw mártlik, VIP, молодец. Grafqa молодец dep, jigitler. От души. Kórdik qoy, Graf qalay? Qaysı jaǵdayda kútip. Ya, Ceza tawsılıp qalıptı ǵoy strim, á? Mine, Cezaǵa bassın dep júrippen ǵoy, jigitler, aytıp júrmen, kóbeyinbeydi. Da, tawsılıp qalıptı ǵoy strim. Men qollań dep júrippen ǵoy. Ay, Ceza, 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 ne tawsıp taslaysań strim? Так, ничего, ya. Usınday kótere almay qalamız-aw. Ya, da, Sultanbek, ничего. Onday zatqa, hesh zatqa bilinbeń, hesh zatqa qaramań. Nege kóterile almaysızlar? Kóterilesizler, jigitler. Davay baslań da, jigitler. Davay baslań. Keyingi oyında top bar. Bizdiki, Quday qálese, Zektekte. Jáne top oynay alajaqsızlar ma? Davay baslayıq, bratan. Davay, jigitler. Davay. Qáne búgin sizler menen aktiv kóterip taslayıq. Хотя 80 qılayıq, qáne, ya, jigitler. Zor basın. Psixtıń basınan neshe ret ketti da, jigitler. Точно, точно, dostlar. Так. Kettik pe? Birge aktiv kótereyik, jigitler. Davay, 80 qılıp taslayıq, qáne, layklardı. Mine ǵoy, psix. Dedim. Так, jigitler, barlıǵı jaqsı. Tak, 23. Так, jigitler, komandańız benen júrgen oyınshılar bolsa, komanda bar. Так, jigitler, mine, sóytip, sóytip kesip oynay berińler. Mına, sizlerge hesh zat kúttirmedim. 598, 88, 69, men kiremen. Ózim terip kireyin, jigitler. Mine, 88. 88, 69. Kózlerim qaldı, jigitler. Dáwlet, boldı. Так, druzyada, jigitler. Druzya qabıllaymız, ya? Kele berińler. Sizlerge esik ashıq pa? Sizlerge bolmasa, kimge ashıq boladı, jigitler? Erangel, Házet. Basıń qáne. 01. Start. 23. 55. 55 emes, ey. Aljasıp kettik qoy. Так, keyingi match keldi ǵoy. Так. 20 qılayıq, jigitler. Yaqshı, 21. Kiremiz, jigitler. Так. Aljasıp kettik qoy endi. Parol bir, jigitler, parol bir. Kire beresizler. Так, bizde druzyada ne bar, házir bárin qaraymız. Mına 21. Как? Давай, jigitler, layk, payk, bárin toltırıp taslayıq, qáne, gúmbirletip taslayıq birge. Qaraqalpaq sıyladı. Atabek Kaypanov, Qaraqalpaq sıyladı, jigitler. RS igroklarınan druzya kepti. Aha, RS Ruslan, Reno. Да, список полон, jigitler. Reno Life, Ruslan. Так, eki ǵana druzyamız, dosımız qaldı. Qabıllawımız kerek. Onıń ushın bizler aktiv emes, так. Ulıwma aktivke oynatıp taslaǵan igroklarımızdı óshirip taslaymız. Да, aktiv bolıp, как нормально, ishinde qılıp jiberseńizler, jigitler. Druzya, druzya, barlıǵın qabıllap taslaymız. Kele berińler. Vay, bu tórt kda ma? Да, kirmey júrgen igroklar bar eken. Да, eki igrok ushın, так, druzya ornı ashıldı, jigitler. Oy, bul jaqta AR bári bar eken ǵoy, bizler endi kórip turǵan ekenbiz ǵoy. Да, AR, Ziktok, Hugo. Так, bárin qabıllaymız. Taslay berińler, jigitler, druzya. Эх, набор, baslamay turıńlar. Baslamay turmız ǵoy, jigitler, arqayın. Ele как 7 minut bar sizlerge waqıt. Mınanday igrok kórmedik ǵoy. Da. Tak, kiremiz, уже 58 igrok. Jaqsı, Akatsuki, TH, SP. ECF, aha, SS, TP, XP, aha. Hunterler, NKS, R, VIP, KN. VIP. Da, jigitler, kiremiz. Nik Yamaza Dolka. Nik, bilem ǵoy. Yamaza, seni tanıyman ǵoy. Basqa tanımasam da. Tak. Boslay ǵoy. Baslay ǵoy. Jigitler, 21de baslanadı. 21, 23, 21de. Men, men. Da. Men, man, man, men. Tak, TH Sila, da. Sadbek Jumamuratov, TH Sila. Assalawma áleykum. Islerińizge áwmet, bárshege. Wa áleykum assalam. Raxmet, jigitler, qollap-quwatlawlarıńızǵa. Dusha. Abdu, brat, men Yamaza menen lobby oynayjaq edim. Sonı strimde oynasaq ta qızıqlaw boladı da. Biraq tórtke tórt bolǵanda qızıqlaw boladı, jigitler. Birge birde, именно sizlerdiń ekewińizdiń faytıńız ushın barlıq adamdı qaratıp otıra almayman, jigitler. Grotpen ba? Tak, strim aqırına shekem óz ekewińiz otıra alsańızlar, как qoyıp beremen, jigitler. Jetkerbaev, Karatinov, ECF komandada hámmesi bar. Hámmesi bar, jigitler. Kimler kerek? Kim kerek VCF-ten? Barlıǵı bar VCF esportta. Так, уже 60 игрок, jaqsı. Ping degen это kayf boladı, jigitler. Psix PUBG'den lobby ashıp qoyıń. Ashpay-aq qoysın. Psixtı lobby ashpay-aq qoysın. Jigitler, ol psixtı emes, ol sizlerden ózińizdiń pingińiz, bizler nege qatpay atırıptı? Nege bizlerde onday neler bolmay atırıptı? Onday sluchaylar. Durıs adam shıǵarıp jiberip atır ǵoy, jigitler. Kim shıǵaradı yamasa? Kimdi shıǵardı, jigitler? Qáne, kim shıǵardı dep, jigitler, jazıń sol jerge, usı jerge. Tak, start pa? Da, start, jigitler. Start. Boldı. Eki akkaunttan shıǵarıp jiberdi. Bir ózim turıp edim. Как, nege turıp ediń, shıǵarıp jiberedi? Kefte me, nikińdi ayt, men kontrollayman, jigitler, sorayman ózinen. Onday sluchay bolmaydı, jigitler. Nege именно seni? Nege, kimmen turıp ediń? Qaysı slotta turıp ediń? Sonı ayt maǵan. Smoker. A, Asadbek, что там? Smoker ma? Da. Nerix. Komandanıń bir igrogına barmaydı ǵoy, chiti joq pa? Da, jigitler, taza akkaunt. Так, jigitler. Aytsa, biraq kik etpedi. Jigitler, kik nege? NK spanda kik etpedi, jigitler. Aytayın, onday zat bolmaytın edi ǵoy. Onday случай bolmaydı bizde, jigitler. Так, buyuk игрок Apache, qarapayım bar eken házirde, minus. Ё-моё, jigitler. Jaqsı, Apache. Sál ásterek oyna. Igroklarımızdı qıynamay. turmay atır hesh kim. Qáne bul jerde. 13. Gaz и qarsılası. Vip. Tak, Dakon, Erkin. Da, ol jaqta King, beshinshi komandada jalǵız qaldı. Da, minus beshinshi komanda házirde, segizinshi komandada Vip igrokları. Házirde toǵız kill men. Tak. Jaqsı. Sóylesem jaqsı jetip kele aldı. Bul jaqta NKS, Ax, ICF, USA. Segiz kill, jaman emes. Knyaz. Roko. Bo, psix, Ereke. Tak, segiz kill. Jaqsı. USA, Roko. Overkill, eki kill. RS, Ax, PK, Kurama, Feniks, Ilham. Jaqsı, Ax, NKS. Profi Sport. PCF. Bo, psix, Ereke. Roko. Jaqsı. Jaqsı etti, молодец. Ax. Tak. Tak, Deyler, altı komanda, 17 igrok. Jaqsı, NKS, Devil, Anton, Rinat, Legend, NKS komandası, Nukus Kibersport. Jaqsı. Tolıq sostav. Elijan, Tuys, Saski, Deydara. Vip. Dagon, Erkan. Da, Viptiń ózi. Kak, toǵız kill. RS. Ilham, Feniks, Kurama, Beka. Jaqsı, VCF Esports. Bo, psix, Ereke. Jaqsı. Uuu, Kurama. Akatsuki, eki komandası hám full. Raxman, VIP bar ma? Da, jigitler, VIP komandası bar. RS. Akatsuki, Irijan, Twist, Sasuke, Deidara. Eń kese igrokların baqlawda. Twist. Bul jaqta VIP komandası igrokları. 9 kill. Kóreyik te, balalar, VIP mında ǵoy, jigitler. VIP komandası. Namik taslap atsań ǵo da. VIP komandası ma dep. Tak. Шустрый ózi. Jigitler. Stakon, Erkin, VIP, bul jaqta Aks, RS. Akatsuki. Sonıń ushın ayıram, ayıram dep kiriw kerek ta, amin. Как, bolmaydı ǵoy. Tez ala ólip kettim. Qura, VIP minus ákelipseń ǵoy. Mına jaqta. Yaq, basqa komandasız, ya? VIPtiń basqa komandasında oynadıń ba deymen. Rinat, Kost, Господь, Antuan, Devel, Rinat, Legend, Legend. Да, так, ya. Bo, Psix, Erege, как, one kill. Jaman emes. AK degenlerdiń bir bálesi bar. Ekinshi karta Miramarda top bir alǵanlardıń. Ha, Arslan Jiyemuratov, da. Kóremiz, taza komanda bizde. Taza, как akkauntlarına kirgen. 20 jetip kiyatır, da, kóremiz. Ǵarrı komandası házirde joq ǵoy. Báribir de, как, onday joqarı urovende házirde. До конца basıp oynap atqan joq ǵoy. Birden shıqpaydı, jigitler. Ele oyın kóremiz. Birden как shań shıǵarmayıq, padadan aldın, ya. Úsh normalnıy igrok tabıwım kerek bolıp tur. Maymıllardan. Tudım. Jaysań, amin. Как? Aks. Tuis, Sasuke, Deidara, Elijah. Jaqsı. Bes komanda, 15 igrok. Aha, Aks, Akatsuki. Óz, Deidara, Sasuke, Elijah, bul jerde Aks igroklarında fight, VIP, VIP. Da, yaq, endi jigitler. Bul tez fight bolǵanı ushın albırap qalıp, sorry. Так, Devel. Bul jerde Aks. Usı jerde fightın da jeńillikke ushırap, usı jerde toqtatıwǵa májbúr boldı. VIP, RS, NKS. A, VCF, da? Durıs bolsa. Da, VCF, jigitler. Usı jerge shekem jetti. 16 kill, VCF tórt kill, komanda esabında 10 kill. Jaqsı. Da. Kóremiz, yaqshı. VCF Esports, Boa, Psix, Ereke, как, 10 kill. Bul jaqta NQS. Da, makro kelmey qalay paydalanıwda. Qoldaǵı rejes menen. DVL. Bul jaqta VIP igrokları elege shekem háreketin toqtatqan joq, 11 kill. Top 3-ke shekem anıq jetip kele aldı. Akatsuki. Beka. Urama, Feniks, Lukam. RX igrokı da bar, RS igrokı. VIP. Beka. Yaq, degen. VIP igroklarında házirde nok bar, Dakon. Házirde. Davay, 80 layk qılıp taslayıqshı, jigitler. Чё за отырыспа? Так, чё за, NKS? И VIP igrokları házirde minus. Buyuk ishlar kútyapti, kórdik, jigitler. Buyuk isler bolıp qaldı. Tak. NKS. Hám qarsılası. Tak, Akatsuki. Aks. Da, Beka. Hárekette Rinat toqtatıp aldı. Rinat nok alındı. Beka. Da, ekinshi nok NKSte. Anton ǵana qaldı, jigitler, NKSte. Birge tórt. Leonok, Anton. Чё за, sizlerge podarka emes bolma dep edi degen men. Jalǵız ózi qıynaldı. Ay, kóp maqtap jiberdiń, maqtap jiberiw, как 1 sekund aldın úlgerdiń maqtawdan. Óliwden aldın maqtaw. Tak. Aks bizde Akatsuki tórt kill menen top 1. Kurama, Ilham, Beka, Feniks tórt kill. Beka. Aha, Nukus Kibersport. Anton, Devel, Rinat, Legend, как segiz kill. Top 2-de Nukus Kibersport, как VIP, top 3-te. 15 kill. Jaqsı. Yaq, 11 kill, e? VIP, aha, altı. Erkin úsh, Dakon eki. Aydos nol. Aydos ne boldı? Top 3-te 11 kill menen VIP, VCF Esport, как 10 kill menen top 4-te. Aks top 5-te, как bir kill. Deydara. Keyin Kúnmurat Esport, как top 6-da. Segiz kill menen, aha, top 7-de bolsa qarapayım qarayın, как nol kill. Top 8-de bolsa Overkill, top 8-de Roko. Top 9-da Knyaz bir kill, top 10-da Kúnmurat Klans. Tak, altı kill. Devil Hunters top 13, top 11-de bir kill. Top 12-de VCF Esport bir kill. Qarapayım Qareken top 13-te bir kill Jakodan. VIP Sport, как VIP Qalıńkól. Так, top 10 TT, eki kill. Apache Orazbaev 0, SS Donater, Konami, Dáwlet top 16da 0 kill. VCF Sport top 17de eki kill. Ar bizde eki kill. Hugodan, ya, bir kill. Da, top 1 alǵan edi, ya, Miramar kartamızda. Так, top 19da Tiyamazda bir kill. Aha, top 20da bir kill Insane-nan. Nurmuxan top 21de 0. RS bir kill. Sigmadan 23te Nexilif hám 0 kill. Так, top 24te 0 kill. Akatsuki bizde tórt kill, Semen Bekadan top 1. Так, VCF Esport Iroka Boy. Eń kóp kill qılǵan igrok. Именно usı match ushın altı kill. Jaqsı VIP igrokı. Erkin eń jaqsı igrok. Aha, Beka. Aqır kill esa. Последний уничтожение. Топ 1, да? VIP. Jaqsı, tórt kill. Jaman emes. Так, jigitler. Oynaysızlar ma? И как? Reakciya joq ǵoy, jigitler. Давай, давай deytin zat joq ǵoy, jigitler, sizlerde. Háreket kórmey turmız ǵoy. Quda qálese, oynaymız. Так, jigitler. Házirde stream tawsıladı. Erteńge deyin kóriskenshe, jigitler.